ka jingkala kisur ngin pen sawala wan kapor ka jingkala ilum jungi mentala de kapor ka jingkala kisur ngin pen sawala wan kapor ka jingkala ngam dadan sipun ki kentien pan batai pan ya batai start mo sepang kata ka politik ka ek gumba mios nyaw hagi ni ki singi ki baladep ba yangi kum ka hito lasha tharai sniu uwe u political party ula tharai sniu sha uwe ula tharai sniu sha uwe ula tharai sniu sha uwe ni batai menta ni nut pan percay habi bagi gim tan benta ruem bat ki political party ngin ni penlong ya ki yalang ki paper on bangi chulepan na kita ki political party ndai ni ya pela ngala ngamene ngatang percay tang kali ya presiden dang ba pek habangat ni penlong ya ki yalang ki paper bala si kata ni ya sai marsi po marar po tangka daga bai belajungi ni penpiang badai ni penpiang badai seng andai nagi politikal di politician ni 4 Yusuf hadu mentah kena kalian jengam dan ban keren ngansa ya pu gawe mas pang gawe debat kedaga politik bat ka hito ngasu ini deh kan kene ngasu tho mene kendit apa ngamutur sepang kata kajing sak keno jong kae itu ngapo gumne nama pangile sak keno ndrei kiwei kisang malang gituan mau beli ni mong bang gede kata ngampa bang kento ya sing jadi ndrei kibabun kimnut kumanut bangi ndrei ni pada ngi nut sngap ngane tu epi lada tim sensya ke kongres daga ti komande hagatu ka dur jongki ni ka itu ngin sensar ya ka priu nyiap nyutrap ka ti ka dia kata mo nangka lagi ya keren sepang ke BJP lada ka BJP katung dau tu lotos dei hagatu dur ka hito katung dau sentiu kulap uba iubi kata kowe kan nganjer katukan negi political party mo lada ka UDP kan sensar haga megalia daga partem ya katukak sing kan itoro kan tem daga duitara punta lada ke NPP kapani yang iya gitu gidur jong kita kakot daga papule kakot kan itu kandang ya itu susu yang tu kakot kenang pikindang yo pule susu hadir kakot kata last kandai ka BBP kapala sat hais new siapa pelat hagi neki tayo baladet mo ka BBP bat ka hito ka BBP kang ba pena ya gijis new ya ustad do pra ka hito kan dung senton ya gijis new hari jungi tang ta gitin publish sibun publish jaruk